Gudde Moien an häerzlech wëllkomm bei Kurioses am Natur a Geopark, eiser Serie wou mer iech kuerz a knackeg interessant a wéineg bekannt Fakten iwwer den Natur a Geopark Mëllerdall verroden. Wäiner vu Lëtzebuerg verbannen déi meescht mat der Muselregioun. Kloer, well do ginn déi allermeeschte Wäiner vum Land ugebaut. Mee nawell net all. Hei um Geosite Hëlt bei Rouspert wuessen d'Riewen nämlech bei der Sauer. Schonn zanter dem fréie Mëttelalter soll op der Hëlt Wäibau bedriwwe gi sinn. Der Iwwerliwwerung no gouf traditionell just Elbling ugebaut, déi warscheinlech eelsten Drauwenzort an Europa. Am zwanzegste Joerhonnert hunn d'Wënzer dunn ugefaangen, sech un aner Zorten erunzetrauen, wéi de Chardonnay, Auxerrois a souguer de Pinot Noir. Ëm 1900 goufen et hei bei Rouspert nach insgesamt iwwer 8 Hektar Riefflächen, déi op 41 Besëtzer opgedeelt waren. Haut sinn et ronn 4 Hektar a just nach 4 Wënzer, déi hei schaffen. Een dovun ass de Luc Roeder a wéi ee gesäit, ass bei him d'Drauwelies grad voll am Gaang. Luc, Wat mécht dann de Wäin vun der Rousperter Hëlt esou besonnesch? Jo, dat ass eng gutt Fro. Effektiv, mer hunn hei, wann ee kuckt, d'Dréchemaueren am Hannergrond. An d'Dréchemaueren, déi erwäerme sech am Laf vum Dag duerch d'Sonnenastralung a ginn Hëtzt iwwer Nuecht of. Dat heescht, mer hunn e ganz flott Mikroklima hei, wat a sech d'Drauwen hei extrem favoriséiert. Dat heescht, mir kréien e ganz flotte Räifegrad mat guddem Zockergehalt, enger schéiner Räifheet an enger flotter Mineralitéit. Mer hu ganz schéi Biedem hei, muss een och soen, well hei zu Rouspert war ni e Remembrement. Dat heescht, eis Biedem sinn nach ganz natierlech. An da kënnt derbäi, datt mer hei zu Rouspert ganz, ganz al Drauwen hunn. Ech hunn zum Beispill och hei hannen nach am Hannergrond honnertjäregen Elbling. An dat gëtt eng, dat gi richteg staark schéi Wäiner, jo. Interessant ass un dëser Plaz, datt de Wäin vun der Sauer laang de Ruff hat, eng méi schlecht Qualitéit ze hunn a just als Mëschwäin ze gebrauche wier. D'Wënzer hunn dowéinst och manner fir hire Produit kritt ewéi d'Konkurrenz vun der Musel. Wat sees du dann zu deene Virwërf, de Sauerwäin wier manner gutt? Dat ass mir elo nei, mee ech mengen, et muss ee ganz éierlech soen, datt mer eis hei zu Rouspert op enger Aenhéicht och mat der Musel beweegen. Et ass och an enger AOP dran, dat heescht mir hunn ee Wäibaugebitt hei a Lëtzebuerg. Mir schaffen hei zu Rouspert extrem qualitativ. Wann ech leng de Rendement kucken, leie mer esou bäi 30, 35 Hektoliter. Dat ass extrem, extrem niddreg. Dat heescht, mir hunn, mir schaffen an engem ganz héich qualitative Beräich, jo. Wann een sech ëmkuckt, erkennt een nach eng weider Kuriositéit vun de Rousperter Wéngerten. An zwar ginn et hei nach al Dréchemaueren, déi den Hang stäipen an d'Landschaft strukturéieren. Si sinn aus Dolomittsteen gebaut, deen direkt hei um Geosite Hëlt gewonne ginn ass. Mëttlerweil sinn d'Dréchemaueren aus de meeschte Wäibierger verschwonnen, well se d'Aarbecht mat Maschinne behënneren. Dat Besonnescht un Dréchemaueren ass, datt si komplett ouni Speis gebaut ginn. Doduerch bleiwen tëscht de Steng Huelraim, déi Planzen a kleng Déieren als Liewensraum notze kënnen. Ausserdeem ass de Bau vun Dréchemaueren een uraalt Kulturierwen, fir dat sech den Natur a Geopark Mëllerdall mat sengem Berodungsservice staark mécht. Heimat si mer dann och schonn um Enn vun dëser Episod. Ech hoffen dir huet eppes dobäi geléiert a Loscht kritt fir och emol Lëtzebuerger Wäin ze probéieren, deen net vun der Musel kënnt. Iwwregens kann een hei zu Rouspert och schéin duerch d'Wéngerte spadséiere goen, gell du?